Efesa dal 5 cang 30 le cang 2 ah Khrih le Khrihfabu kong hi a nganmi biathli a si a ti. Hi biathli hi nan rak kan fianh nak lai Khrih min in kan nawl hna. Pakhatnak ah Baibal ah Khrihfabu cu Khrih lawng nih a nunnak in a dirhmi a si. Minung nih Khrihfabu a dirh kho maw? Nihin kan ram ah founder min bunh in a dirmi Khrihfabu hi Baibal ning in Khrihfabu kan ti kho lai maw? Pahnihnak, Efesa dal khat cang 20 le cang thum ah Khrihfabu cu Khrih takpum a si a si a ti. Tahchunhnak ah Baptist Khrihfabu hi Baptist takpum kan ti kho maw? Kan ti khawh lo ahcun Baptist cu Khrihfabu a si kan ti kho lai maw? Me he Susui pa he Susui pa Sui Kung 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 pa he vun leh ka vun duh i ka hin ka thazaang vun pek kan duhmi hna cu a pakhatnak biahalnak cu founder ti hi um awk a si maw tiah ti. Me hi voi tampi ka chim i Jesuh nih I will build my church, ka Khrihfabu ka derh lai tiah ti. Khrihfabu hi minung nih kan derhmi si lo. Minung nih kan derhmi si amah Khrih nih minung hmangin a derhmi si caah founder timi hi church founder ti hi keimah cu founder ka si ti hi cu kan hman ngam awk cu a si hrimhrim lo tiah ka ruah. Sinain founding minister pawl hei ti bantuk hna kha cu phundang va si deuh hnga i Pathian nih Khrihfabu derhnak i a rak derh lio a hmanmi hna pawl hei ti kha cu a ṭha nain founder ti bantuk hna Khrihfabu a derhtu ti bantuk hna kan hman ahhin thling cu a za. Jesuh Khrih lawnglawng hi Khrihfabu derhtu a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Sinain cu founder ti a hmangmi pa hmangin Khrihfabu taktak zong kha a um kho ko ti kha chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah nihin ah Kawlram ah hin Kawlram Laitlang ah founder ti cu tampi nih an hman. UPC zong nih an hman, mah cun believer zong nih an hman, CJC zong nih an hman hei ti ko selaw a hmangmi tampi an um. Annih cu kan founder si, kan founder si ti an ti. Founder timi biafang cu an hman awk a si lo nain thawngṭha va chimmi hna a piangtharmi cu Pathian Khrihfabu an si ko ti kha chim ka duhmi si. An i palhmi tu cu biafang an hman lo ding an hmanmi tu kha Jesuh nih a hman dingmi biafang tu kha an i cuh i an hman vemi tu kha pumpak ca tu ah khan ka hei duh piak hna lo bia tu khi si ti kha Khrihfabu kong ah vun chim ka duhmi si. Cun Khrihfabu cu Jesuh takpum a si caah Baptist ai timi hi Baptist takpum ti cu kan ti kho lo ee. Kan ti kho hrim lo asinain Baptist ti le UPC ti le Methodist ti le Presbyterian ti bantuk pawl cu khi Khrihfabu dangdang denomination rianṭuan ṭinak rianṭuannak dangdang tete min an i bunhmi a si caah tahchunhnak ah ka hin piangthar lawng ding an si nain kan min ai lo lo. Sia Peng, Sia Paul, Sia Cung, Sia Thawng, Sia Lian kan si. Kan dihlak te hin piangthar kan si nain kan min ai lo lo. Kha bantuk khan piangthar Pathian Khrihfabu si ko bu zong ah khan min tete kha vawlei ah an i dan bia tu a si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. I Bible a um lio ah Bible an rak ṭial lio ah Thessalon Khrihfabu, Korin Khrihfabu ti an rak hmannak a ruang cu Khrihfabu min hi Hakha Khrihfabu ti rak i hman hi a ṭha ko nain Hakha Khrihfabu tampi vung um cang hnu ahcun Hakha Khrihfabu ti lawng te khan vawlei cu a kal khawh lo caah min dangdang te i sak a sinak a si. Kan min a um ruangah hin Khrihfabu kan si lo khi a si lo ti kha tawite vun chim ka duhmi a si.